Каркасный маннык палаткалары оҥоробут. Гаражтары игин. Уксаны маннык боростуой хомуллар, ыһыллар. Аҕыйах мүнүүтэ. Барыта биир курдук детальтан турар. Массыына тиэллэрэ хайдаҕый? Массыына тиэллэрэ түргэн, удобнай. Кистиирин истиэхэ кэрэтин кэрэтин Боллоҕу буолаҥҥын аттааххын эрэллээх эстигэн салааххын өбүгэҥ бэлэҕэ быһахтаах Түргэн, бэргэн, сып-сыптыы сахаҕын. Оттон үс сыллаата, үс сыллаата кинилэр бу бурдуксуларын ылан хаҥалаабытым. Чахчы бу Саха сирин тэрилтэтэ холобура биһиги тыйыс тымныы айылҕалаах сиргэ сүрдээх сөптөөхтүк тэринэн үлэлэнэллэр диэн этиэххэ наада. Холобура, билигин холобура саха киһитэ булчут буоллун, массыыналаах киһи буоллун бары хоту тыаттан тиийэннэр чиҥ-чахчы хаайсалаах продукцияны ыланнар тутталлар эбит сөп. Оттон миэхэ билигин хоту тыаттан ол сыллаата мин массыынабар туох ылбытым, суорҕан ылбытым. Онтуойбунан холобура гаражпар экономиялаан, бензиммин экономиялаан, уопсайынан уопсай бириэмэҕэ даҕаны күүтэрэммин холобура үчүгэй баҕайытык тутта сылдьабын бу күҥҥэ диэри. Сүрдээх качестволаах, онно кытаанах сылаас материаллаах буолан туттарга сүрдээх судургу. Ол кэннэ онтон бэйэбит саха дьоно буоларбыт быһыытынан күн ахсын, күһүн ахсын бултуу барабыт, тыаҕа тахсабыт, айылҕалыын алтыһабыт. Онон тохтообут сиргэ барытыгар үүтээн баар буолан испэт, холобура, ол иһин оттон бу хоту тэҥҥэ маннык балаакалар бааллар диэн табаарыстарбытынаан балаакка булпут. Оттон балааккабытын күн бүгүҥҥэ диэри эмиэ сүрдээх үчүгэйдик тутта сылдьабыт. Саамай үчүгэй диэн сүрдээх чэпчэки материаллаах, сүрдээх сылаас материаллаах, тыал курдары үрбэт. Кини туруорутугар ынырык судургу, ынырык түргэн. Холобура бу туруорарга анаан барытын үчүгэйдик эрдэттэн бэлэмнииллэр эбит кинилэр. Холобура алдьаммат, тыыра тардыллыбат, ыыра барбат, быалардаах барыта холобура сибээскэ ханан тыал үрбэт. Оннуттан холобура туох диэн буржуйка диэн тимир оһоҕу манна илдьэ сылдьарга сүрдээх судургу, оруобуна сөп түбэһэр киниэхэ хайаҕа иһин барытын оҥорон биэрэллэр. Ону ис өттүнэн хаачыстыбатын сүрдээх судургу. Киһи онно чехоллаах үчүгэй баайы. Оннотон бэйэтин готовой чехола буолбак буолуон сөп эбэтэр бэйэн хакаастааҕын эбии тиктэриэххин сөп халыҥ материаллааҕы. Оны илдьэ сылдьаргар оһуобай. Оннотон түргэн баайы куурар материалы эбит өссө. Хим биир тыаҕа сылдьан ардахха сытан хим биир сиигириэн сөп. Оннотон киһи дьиэтигэр кэлэн баран дуу, үүтээнигэр кэлэн баран дуу холобура Москва ыйаатаҕына тыа били тыал хайыгар үрэригэр дүгүмадык уурар эбит. Уу хаарыйын мунньустубат хайаабат үчүгэй эбит. Бу хаартыскаҕа көрөр ньымабыт бу сирдиэнинэн палатканы туруорбуттар. Онтон каркаһынан эбэтэр сирдиэнин эмиэ туруоруохха сөп. Холобур, сирдиэҕэ анаан бу маннык курдук таҥастары тигэн биэрэллэр, бу манна сиэрдийэ тахсан баран бу атахтанар була дии уонна бу үчүгэй диэн сиэрдийэ тахсыбытын кэннэ манна быаннан туттардаххына байан кэбиһэҕин, чоҕоно тыалы киллэрбэт. Бу палатка сайыҥҥы уонна кыһыҥҥы универсальный палатка буолар. Холобура бу тимир оһох турбата тахсарыгар анаан бу бэлэм түннүктээх. Аны була быыс өттүттэн манна туохтаах эбит. Анан били тимир лииһи угарга сөптөөх гына тигиллибит уонна Урукку кэмнэргэ тимир лиистэри маннык икки улахан оһох итиитэ сиэбэтин диэн били тиийэ сылдьыбыт буоллахтарына, блин, стекла ткань диэн баар буолбут сөп. Бу хакасчыт бэйэтэ хайдах баҕарарын тигэллэр. Холобура, бу маннык эрэ кэтиттээх гынан эмиэ оҥоһуллуон сөп. Оттон өскөтүн палаткабын бу оһоҕум итиитэ хайаабат диир буоллаҕына, кини бу манан бүтүннүүтүн стеклотканин митиктэриэн эмиэ сөп эбит. Муома олохтооҕо кэлэн бу хоту тыыннарга эппит үһү. Мин биир улахан претензиялаахпын диэн. Ол претензията бу палаткатын иһэ аһары сылаас үһү. Улахан элбэх үчүгэй сылаас үһү, ол иһин бу маннык форточканан эмиэ оҥорон киһи салгыны киллэриэн сөп. Бу таҥастара дьигинэн эмиэ ардааҕы хотуппат эрээри бу туох эбит накидка бырахтаххына күүстээх ардахха хотуппат. Бу манна ууну кытта кутаннар биир ыйы быһа турбуттар үһү. Олох уу тэстибэт дииллэр. Оттон билигин Хоту тыан компания холобура продукциятын үлээнэ атыыга таһаарбакка кини үчүгэй бары экспертиза ыытар, эксплуатациялыыр, маннык туох экстремальнай условияларга. Ол иһин Саха сирин тыйыс тымныытыгар даҕаны хаарыгар, ардаҕыгар барытыгар сөп түбэһэр диэн этиэххэ наада. Онон быйыл билес эмиэ булчут буола быһыытынан диэххэ наада аттаан сылдьабыт. Онон быйыл хотуолай хоҕуруттан кэлэр бэрэмэдэйдэр диэн бааллар. Ол холобур биһиги туттар малбытыгар объема хороҕор сөп түбэспэт буолан биһиги бу хоту тэҥҥэ таххаммыт бэйэбит баҕа санаабытынан маннык кэриттээх буолуохтаах, маннык литражтаах буолуохтаах диэн холобур хааһынан тиктэрэммит сүрдээх эмиэ халыҥ ардах хаар хотуппат материалыттан бэрэбинэ тиктэрбиппит. Оттубутун быйыл тиийэн бириэмэ туттубуппут сүрдээх судургу туттарга сүрдээх качественнай тигиитэ сүрдээх бөҕө буолан сүрдээх астына сылдьабыт. Дьэ бу хоту тын тикпит бэрэмэдэйдэрэ арыйынье барар бүрүр. Улахан объемнааҕы аанньаһан кастаабыппыт. Ону бу кылгас баҕайы бириэмэ иһигэр үчүгэй баҕайы тигэн биэрэннэр мал таһаарбытыгар бу абырана сылдьабыт. Уу туппат, объемнай буолан үчүгэй барыбыт. Аты билиэн буруксулар үрдээх кэҥээтэ холобура. Испанецтары оҥороллор, соннору оҥороллор, кээнчилэри оҥороллор, үрүттэри оҥороллор. Оттон сыыйа баҕайы туттан атылаһан иһэрпит ол кытта бу компания үлэһиттэрин кытта үрдээх дьон доҕордостубут кэнники кэмҥэ. Хас биирдии клиеннэригэр сүрдээх индивидуальный подход оҥороллор. Онтон туох баар буолан окко маска иһин биир тыыра хайыта тардыллар. Холобура, иһин биир экстремальный туох условия сылдьар. Холобура, хоту тэҥэ кэлэн холобура эттэхинэ шумбатын бары тигэн биэрэллэр. Балааккабыт кыратык түннүктэрэ алдьаммыттар этэ. Ону гарантийное обслуживание курдук биһиэхэ шумбаты босхо тигэн биэрбиттэр холобура. Үрдээн диэн астыммыппыт. Инникитин даҕаны бу тэрилтэҕэ кэлэн ону уонна хакастыахпыт, туттуохпут диэн эрэллээхпин. Уопсайынан биһиги компаниябыт бу в производстве үлэлээбитэ баара аҕыйах эрэ сыл буолла. Ол тухары биһи оҥорон таһаарар продукцияларбыт билигин 200-тэн тахса наименование продукции бар. Ол курдук этэргэ бу эдлы бу холобура спецкостюмтан хаҕалаан бу киһи холобура кэтэр таҥастара сылааска, үтүлүгэр, кээнчэтигэр тиийэ онтон ураты холобура улахан ити палаткаларга тиийэ оҥоробут биһиги билигин. Онтон биһи саамай холобура билигин уратыбыт диэн бу бэрэмэдэй буолар. Бэрэмэдэй производство биһи барыта бу инновационный материалларынан хаҕалаан оҥоһуллар. Бу бэрэмэдэйбит буллаҕына билигин качествота олох уларыйан турар. Урукку холобура ньымалары биһиги билигин туһанан тураммыт. Билигин в производстве арааһынай бэрэмэдэйдэр оҥорон таһарабыт. Биһиги производствобытыгар численность работников отто этэргэ улааттар улаатан иһэр. Биһиги производствобытын өссө улаатыннардар улаатыннаран иһэбит. Бу технопарк Якутия резиденнэрэ буоларбытынан быһыытынан холобура биһиэхэ помещение көрүллэн иһэринэн биһиги производствобытын этэргэ дылы от обуви киһи кэтэр атаҕын таҥаһыттан тас таҥаска холобура бу палаткаларга тиийэ тус-туспа производство оҥорон таһаарыахпын баҕарабын. Биһиги буллаҕына бу биир үлэбитин көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт, сиһилии кэпсиэхпин баҕарабын. Бу биһиги швеябыт Татьяна холобура бу спецодежда биир көрүҥэ буолар. Биһиги спецодежда биир көрүҥэр бу инновационнай трехслойный материалбытын иһин биир туһанабыт. Кини баара хуоҕа ыйааҕынан олох баарын хуоҕун биллэрбэт. Полностью непродуваемай, в основном маннык таҥастары бурааҥҥа, айаҥҥа кэтэллэр. Онтон биир улахан уратыта диэн, холобура, бу конкретно бу спецодеждаҕа клиент бэйэтин баҕатынан, холобура, ханан хептээн, ханан молниялаан, холобура, сиэбин, быһыытын-таһаатын барытын бэйэтэ талар. Маны сиһилии кэпсээтэххинэ, бу этэргэ дылы олох натовскай материал диэхпитин баҕарабыт. Кини структурата көрдөххүнэ олох ынырык чаастай. Холобура, алхас, холобура, маннык хабы материалга хайыта баран хаалар түгэниргэр барыта дальше барар буллаҕына, манна бу олох структурата кыракый буолан дальше хайыта барбат диэн этиэхпитин баҕарабыт. Уонна, соответственно, оттон бу олох наполнительбытыгар тиийэ барыта биһиги бэйэбит инновационный материалбытынан туһанабыт. Хоту тент уопсайынан саамай уратыбыт диэн биһиги материалбытыгар буолар. Бу материалбыт уратыта буллаҕына бу хас таһылы быһа, хас муҥу ыһылы быһа биһиги разрабатывайдаан таарыппыт. Ол курдук, холобура, мин билигин сиһилии бу материал туһунан кэпсиир буллахпына, чэ, холобура, портативнай гаражтарга диэн ылыаххайын дии. Портативнай гаражтарга билигин аналог арааһа баар. Манна уллаана бу холобура тэҥнээн көрүөххэйин. Бу производитель атын аналогын биир көрүҥүн уонна биһиги материалбыт качестволарын тэҥнээн көрөөһүҥҥэ биһиги холобура материалбыт полностью тас көрүҥүттэн уже уратыта көстөр. Холобура биһиги материалбытыгар металлическое напыление туттар буллахпытына, бу атын производителлэр холобура просто краскалаан эрэ кэбиһэллэр. Кини полностью курдат көстөр буолар. Саамай өссө биир улахан качествобыт биһиэнэ уратыта диэн бу олох парашютный ткань диэх көһөбүт. Кини олох тыал хотуппат, ардах хотуппат. Бу таһанаҕа материалыгар оннук. Онтон ис материалыгар ылан көрөбүт. Дьаһаамай холобура хоту тент портативнай гаражтара туох уратылаах диир буоллаххытына, биһиги наполнительбыт абсолютно натуральное волокно, кини южно-корейское бамбуковое военное волокно диэн научный аата. Почему военное диэн? Потому что кини пропиткалаах антипирен диэн, чтобы арычча чуть слабо горючай буоларын курдук. Холобура, кини структуратынан биһи хэбискэй баатабытыгар маарынныыр, гынан баран 10 төгүл ыйааһына чэпчэки, уонна 10 төгүл атын наполнителлартан сылааһы тутара быдан ордук буолар. Холобура, чэ, по пожаробезопасности ылан көрдөххө, сэбиэскэй баатаҕа искра кэлэн түстэҕинэ дальше умайан киирэн бара турар, манна кэлэн түстэҕинэ дальше умайбат. Соответственно, безопасность өттүгэр иһин тутуһуу баар диэн. Холобура, внутренний чааска ылан көрөбүт. Биһиги внутренний чааһыгар арааһынай көрүҥ материаллары туттабыт. Холобура, бу тот же европейский материал. Кини буллаҕына биһи манныктары билигин портативнай гаражтарга туттабыт. Бу материал арааһа баарын көрүҥүнэн, холобура, бу тоҕо камуфляжнай буолбатый дииллэр, потому что бу камуфляжный уже полностью тыынар материал буолан хаалар. Кини срок выдержки теплоты уже аччаан тахсар. Манна буллаҕына внутренний чааһыгар холобура биһэн аалыктарбытыгар ылан көрдөххө бу абсолютно целлофан. Кини этэргэ дылы минус биэһин градуска биһиги тымныыбытын олох тулуйбат, кини тырыттан хаалар. Аны портативнай гаражка буллаҕына биһи полностью материалбытыгар барытыгар простежка оҥорор буоллахпытына, атын аналогтарга простежката суох буолар. Кинилэр ылан клейдаан күһэллэр. Ол клейдаан күһэллэрэ холобура необоснованнай буолар. Минус биэһин градуска баара-суоҕа үһүс төрдүс укрытие кэнниттэн уже хоҥнон түһэн хаалан, холобура наполнителя атын сиргэ сүүрэн хаалан сөп. Холобура, ханнык даҕаны Кытай, Монгол, Бүрээт да буоллун, биһиги саха тыйыс тымныыбытын бу саха сирин олохтоохторуттан ураты ким да билбэт. Биһи билэн турабыт, бу аны не просто на словах, бу этэргэ дылы барыта научно научное исследование түмүктэринэн эмиэ дакаастанан турар. Инники былааннарбытыгар буллаҕына биһи билигин саамай чэ олох натуральный наполнителлэр диэн биһиги бу түҥ былыргыттан холобура таба түүтэ буолар буллаҕа дии. Таба түүтэ, хаас түүтэ. Ол холобура таба түүтэ биһи билигин дэргэлы тренд киллэриэхпитин баҕарабыт. Тоҕо биһиги холобура сахалар именно атын сиртэн кэлэр, атын дойдулартан кэлэр таҥастары таҥныахтаахпытый? Когда как биһиги бэйэбит можем позволить, бэйэбит бу натуральный волокнобуттан волокноттан даҕаны, шерстьтан даҕаны биһиги наһаа үчүгэй брендовай курткалары оҥоро билигин дизайн бар. Холобура этэргэ дылы ол дизайнмытын аһаран туран биһи билигин практики онтукпутун уже нарабатываем. Типа дизайнердары кытары үлэлэһэр. Холобура этэргэ дылы саха баск индиан билигин бар дии. Онтон холобура олох хаалсыбат, саҥалыы көрүүлээх, олох туспа курткалары оҥорон таһаарыахпын баҕарабын. Бу икки аҥар да биэс аҥардаах гараж турар, Акаси бэйэтин баҕатынан оҥорбуттар сөп уонна бу маннык курдук автоматическай вороталаах. Бу манна сылааһы үчүгэйдик тутарын гына уонна ордук хос сылаас тахсыбатын курдук гына массыына размерынан лоп курдук оҥороллор сөп уонна бу манна аан арылларыгар бэйэтин эмиэ маннык туспа ааннаах. Бу массыына аныттан тута маннык аанынан арыйа таһырдьа тахсан уонна хатаан кэбиһэҕин. Биһиги компаниябытыгар билигин отуттан тахха эдэр үлэһиттэ баар. Биһиги наһаа хайдан иһэбит диибит. Онно биһиги тэрилтэбитигэр саҥа үлэһиттэри, эдэр үлэһиттэри ыҥырыахпытын баҕарабыт. Биһиги буллаҕына билигин учредительбыт Махатыров Афанасий Спиридонович кини олох этэргэ дылы сири-сибиири барытын тилийэ көтөр. Этэргэ дылы олох бу полюс холода диэн бу хаха эрэ аамай киэн туттар сириттэн хаалаан, Өймөкөөнтөн хаалаан олох Монголияҕа, Кытайынан да буоллун, даже билигин биһиги коммерческий директорбыт Соединенные Штаты сылдьар. Онно биһиги опыт атастаһабыт, биһи көрөбүт, биһи үөрэтэбит, билигин үрбү биири сүйэн сүүрээнинэн, холобура биһиги туох баары барытын саҥаны киллэрэ сатыыбыт. Оннук диэн хэп. Аны уллаана тон биһиги хоту тыыннар хаамай улахан гордостьпыт билигин буолар Саха сиринэн эрэ биһи үлэлээбэппит. Билигин биһи российскай рынокка уже таҕыстыбыт дии саныыбыт. Атын куораттар, холобура, атын республикаттан Республика Тыва, Ханты-Мансийский автономный округ, Чукоткалар билигин ынырыктык хакаастаан олороллор биһиттэн. Аны аны буллаҕына, аны саамай уратыбыт диэххэ сөп. Билигин международный уровеньга биһи таххаһатыбыт сөп. Онно буллаҕына ол таххарбытыгар оттон күүс-көмө көрдүөхпүтүн да баҕарбыт, холобура биһи барытын хаҥа хааттаан көрөн хаҥа идея бөҕөтө бар, ону биһи олоххо киллэрэрбитигэр этэргэ дылы үрдүкэттэн, үрдүктэн эмиэ бу легкая промышленность уопсайынан можно сказать, что по России хромает буллаҕа дии. Онтон буллаҕына биһи бу Саха сириттэн легкая промышленность олох бу хаҕаланна дэттэрэ курдук үлэлиэхпитин наада.